みなさん、こんにちは。とも先生です。Let's get into JLPT N5 verbs with sentences part 3. For those who want to start from part 1, I will link it on the top.If this video h e l p s you learning Japanese, please subscribe and give me a thumbs up to make more videos like this. さあ、始めましょう。と line up。並ぶ。 並ぶ、並ぶ。店の前に人がたくさん並んでいます。There are a lot of people lined up in front of the store. 店の前に人がたくさん並んでいます。To line up。並べる。

きょうじゅう歳になりました I turned eighteen today さいになりました To take off 脱ぐ

Please paint this chair blue. この椅子を青く塗ってください。寝るねるねるまい12時ごろに寝ます。 ベッまいばん12じごろにねますとご登る、登きょねんふじさんにのぼりました。 マウントフきょねんふじさんにのぼりました <To drink. S 2> 飲む飲む飲むまいコーヒーを何杯飲みますか カ日コーヒーを何杯飲みますか to get on, to ride. 乗る,乗る,乗るタクシーに乗って行きましょう。 Take a taxi. タクシーに乗って行きましょう <To enter. S 2> 入る入る入るこの入り口から入ってください Please enter from this entrance この入り口から入ってください。は <put> く、はく,く。この靴を履いてもいいですかこの靴を 吐いてもいいですかはじまるはじまるはじまるじゅぎょうはあさ9じにはじまります。 授業は朝9時に始まります。<To work. S 1> 働く働く働く月曜日から金曜日まで働きます。I work from Monday to Friday. 月曜日から金曜日まで働きます。to speak, to talk, to tell。話す、話す、話す。もう少しゆっくり話してください。 もうすこしゆっくりはなしてください。はるはるはるふうとうにきってをはります。 I put a stamp on the e n v e l o ふうとうにきってをはります晴 <clear> れる晴れるはれるきのうはあめでしたがきょうははれています。 やすきのうは雨でしたがきょうは晴れています <To pool. S 2> 引く引くひくあのドアをひいてください。 Please pull that door. あのドアをひいてください。と play music instrument. ひくひくひくピアノをひきます I play the piano. ピアノを弾きます。と blow。吹く、吹く、吹く。風が吹いています。it's windy. <S 風が吹いています。 to fall, to come down. ふるふるふる。外は雨が降っています。It's raining outside. 外は雨が降っています。To study 勉強する勉強する勉強する毎晩十字まで勉強します。I study until ten o'clock every night. 毎晩十字まで勉強します。To turn 曲がる曲がる曲がる次の角を右に曲がってください。Turn right at the next corner 次の角を右に曲がってください。To wait。待つ 待つ、待つ、ちょっと待ってください。Wait a minute, ちょっと待ってください。To p o l i

よく映画を見に行きます to make a note. メモするメモするメモする電話番号をメモします 電話番号をメモします。持つ,持つ,持つ荷物を持ちましょうか Shall I carry your luggage? 荷物を持ちましょうか <take> 持っていく持っていく持っていく傘を持っていってください。Please take an umbrella. 傘を持っていってください。<To receive. S 1> もらう、もらう、もらう。友達にプレゼントをもらいました。I got a

疲れましたから休みましょう。<To do. S 1> やる、やる、やる。宿題は寝る前にやります。宿題は

よむよむよむの趣味は本を読むことです。My hobby is reading books の趣味は本を読むことです。To travel 旅行する、旅行する、旅行する。夏休みに友達と旅行をしました。I traveled with my friends during the summer vacation. 夏休みに友達と旅行をしました。

To understand, to know. わかるわかるわかる英語がわかりますか ?Do you understand English? 英語がわかりますか ?To forget

わたす渡すすきのうわたしたレポートをみてください。Look at the report I gave you yesterday. きのうわたしたレポートをみてください。

Hope this video helped you learning Japanese. Please subscribe and give like on this video. I would love to get your comment and question too. See you in the next video.